Lungdamna Lai Siangtho John a lian 3, a neu 14 pan 21 ciang. Moses in gamlak khuam tungah sumngo gul a khai mah bangin Mihing Tapa zong hong kikhai ding a, amah a um mi khempeuh nungta tawntung ding hi. Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin, ama Tapa a um mi khempeuh si nawn loin a khin tawntung theih nadingin a Tapa neihsun a hong piak dongin a hong itna a hong lak hi. Pasian in leitungah a Tapa a hong sawlna pen mawhsakna thukhen dingin a hong paisak hi loin, leitung mite a honkhia dingin a hong paisak hizaw hi. Amah a um mite in mawhsakna thukhenna thuak lo ding uh hi. Amah a um lote pen Pasian Tapa neihsun a um lo uh ahih manin mawhsakna thukhenna a thuak khinta ahi uh hi. Tua banga mawhsakna thukhenna a thuakna uh a hangin leitung khuavak hong tung khin napi-in a gamtatna uh hoih lo ahih manin leitung mite in khuavak sangin khuamial deihzaw uh hi. A gamtat hoih lo mite in a siatna uh a kilatkhak ding ut lo ahih manin khuavak deih lo uh a, khuavak ah pai nuam lo uh hi. Ahi zongin thumanin a gamta mite ahih leh a gamtatnate uh Pasian deihna tawh kituak hi ci-in a kilatsak theih nadingun khuavak sungah a pai uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.